Eu nhos Eu tenho resolvi que pagar coisa. um pô, mim quem faz o trabalho, bem para boa believe, eu tenho que pagar, ok? Mostra New York lá, moço. Yo, eh, nhos resolvi cena, nhos pô passa, nhos deixa de paranoia, txeu, Inês, pamor, nunca está nhos curto, é, boy. nhos Que é ela, ni que ela está York. fatela, que ela está fatela, mas juro, juro, nunca olhei minha cara nesta Toma, manda, toma. boca. Você vai que Mo, você respeita rockstar, toma. que eu primo Oi, foto é que na está parede. respeita rockstar, mas deixa ele. Deixa ele que respeita rockstar. A mim tá focar, a mim tem que abrir boca para falar minha rockstar está fica ali no York. É uma pa merda, senhores, que ali que está má. Rockstar in the house. You know, you You know know, me, you you know know rockstar? what? Yeah, that's You my know me? Rockstar. Of course I know you. Ah, bom, Seba don't know me, you know? Yo, you famous guy, man. Yeah. Ah, okay. Rockstar! Okay, okay. Rockstar! Hey, I like when you talk with me. Keep more, team. Mira ainda lá. Mira. Bom, que taxista sai mas minha rockstar? Você está na brincadeira comigo, então. Yo, nós pô paz, nós resolve aquele blue lá. Está bem sair de live, nós organiza para morrer coisas tem que comprar, porque ela é que brincadeira que nós está nele. Fé, nós respeita, Let's go criou, here. nós respeita. Sem guerra, tchau, que ela que está na moda mas. For you Você não está na everything, tempo de everything make money, 1,000. you know? Porra, não tem nada para papia, mano. Nisso. Não tem nada para papia. Não dá papia só depois do show. Bom, só para falar nós, uma artista Dani Bob Living já está na casa, Dynamo já está na América, banda de Dynamo tá chegando amanhã. Amanhã show está confirmado. Qualquer comentário, não tá fazer depois do show, ok? E hum, artista prego prego, um fala se casa bem, é fala tá bem, um fala com prego prego, tudo coisa, um fala com prego prego, tudo coisa, gosta manager, que vai pôr coisa na cabeça. Vocês que escrevem esses problemas. E vocês que escrevem esses problemas. Quem é que cresce dinheiro de volta é só chamar, põe número, não dá dinheiro. Ok? E se os ganham dinheiro de volta, os chamam de dinheiro. Ok? Prego que escrevem, prego prego de ter passagem, de ter hotel, de ter visto. Uh, show é que de prego prego, show de Dynamo, show de Dynamo, 10 anos de carreira de Dynamo. Prego e artista convidado. Prego prego gastado mais de 3 mil dólares na visto para ele, que é manager. Essa na disparate, esta fica lá. Vocês que escrevem esses problemas. Alguém já pôr visto para a América, alguém já dar passagem para a América, alguém já tem tudo para a América, essa na disparate. Esse que escrevem, esta fica lá. A mim não importa. Óbvio, nós não vimos que se faz, nós bem nós prego, prego. Mas me se bem ou é que bem, mas a mim não importa. Se bem ele que perde, a mim não perde nada não. Não importa. Nós bem nós prego, prego, com seu manager, mas se ele é duro, mas é mais duro que ele. Mas se é bem, ele que perde. A minha vida é esse feito. Ele tem que balançar a música, se pega, mas a minha vida é esse feito. Já que isso é disparate, é que me estiver. Nhos entende? Nta manxi, nta briga pa el, dja N pô-l na show, dja N paga-l vistu, dja kunpradu pasaji. Pasaji di pregu pregu é pasaji más karu pamodi e pasaji di pregu pregu éra pa ser Praia, Praia. Nu pô-l Praia, Boston, Lisbon. Nu paga es pasaji kuazi 4 mil dóla, es sta na disparati, es ka kre ben. Si es ka ben, es ka ben. Show ta kontinua, show é di Dynamo. I se ba ta kontinua, se ba. Pregu pregu ta kontinua, pregu pregu. Ta ntende? Pregu pregu dja koredu ku el di tudu festival di Kau Verdi, pregu pregu dja koredu ku el di tudu eventu di Sig Sabura. I gosi é Merka, ke tene Merka ma 50 pur sentu manda Yuka Barros, pamo pregu pregu sta ta debe Yuka Barros, ma mi N ta jura nhos pa nha fidju mora mi N ka da Yuka Barros nada. N papia ku pregu pregu di sedu, N fla-l bu sta ben o nou? I N ka tene karu, N ka tene karta di konduson. El fla nu sta bai sin. Ok, N fla nu ta konta na aeroportu. Pregu pregu ba Miami i Yuka Barros paga-l un klipi di mil i tal dóla e pensa manda Yuka Barros se dinheru. Pregu pregu ka kre ben, ma e ta ben, N sai ma e ta ben. I Bruno se sonhu di ben Merka é kel-li, se ka kre ben e ka ben, es ki sabe. Mi si es ka ben mi ka nada ku mi. Ami N sta trankuilu. Você entende? Ses visto dja gastadu más di 13 mil dólares, é más di 13 mil dólar, evento dja sta gastadu uns 50 mil dólar más ou menos. E ka prego prego ki sa ta ben, é como es ka ta ruspeta algen. Pa mi es ka ben go. Pa mi es ka ben. Ok? Prego prego, ka bu ben. Obi ué, prego prego. Ka bu ben, Bruno, ka bu ben. Ok? A mim e ningen ka sa dexa di bai show pamo nhos. Pamo show é di Dynamo. Ok? Gastadu 50 mil dólar num show, bu pagadu visto pa bo, bu pagadu passagem. Hoje ki visto prova, kunpradu pasaji riba d'óra, bu tene tudu prontu pa ben. Bu ka kre ben pamodi abo é pregu pregu? Ami tanbe N ka sa ta sina nun merda pamodi mi é seba. Ko ben pa N ka ta ben. Nada na nha vida ka ta muda. Ok? Ka nhos ben. Ami N ka nporta. Ka nhos ben. Ka nhos ben. Ka nhos ben. Ka nhos ben. Ok? Ka nhos ben. Nhos ka ben kuzê ki ten. Mi ta kontinua li Merka. Riku. Zova. Es ka ben, es ta fika la. Koitadu, es kre bai Europa, es ka ten dinheru pasaji, era na kel pasaji ki es ta bai Europa. Es ka kre ben, es fika la. Es tinha dos show markadu ku mi li. Si es ka kre ben, es ka ben. Dja es pagadu vistu, dja es pagadu pasaji, dja es pagadu tudu kusa. Hotel, tudu. Es é dodu, ami más dodu ki es. Dynamo, show é ka di prego prego, el é artista konvidadu. Olá. Não vai ter tempo só mita não. Ok, nhos fica fixe, nhos fica com. Ah pa puta ki pariu. Tchau. Dani Gato nha mano, qual é? One love. Pon nu ta papia.